Salama' melambi' lako kita sola nasang. Pa'kamasena Puang, taurunganni rampo tama te inan iate, umpamisa' penaa umpudi umpakala'bi' Puang. Tu pada nakaboroi Puang, nang sipatu sielle' tu kapudian, kadipangkeran dipakendek langngan olona Puang tallu sangbua bannang, tu dikanassai oto'na katuoan, passakke sia kameloan lako panampana. Nang ma'dioren tu Puang lan kamakaritutuanna urrondong sia umpamatoto'ki', untingayoi te mai a'gan mabanda' sia peroso lan katuoan. Iamoto maikomi tama'kada susito ma'pudi kumua, apamo la kupenomban lako Puang, sipakkanna mintu' kameloanna lako kaleku? La untadedanganna' irusan tanda kadilendokan, angku meongli' ussa'bu' sanganna Puang. Anta sende mela'tek umpudi sanganna, la'biraka urrangi gamaranna lan misa' kada pa'nannungan, iamotu nakua, gamaranna undaoanni mintu' kamagiangan. Kombongan, maikomi tabendan sola nasang. Tapenombai Puang Matua, takarayai To Tumampata, Ia ungkuasai tu issinna te lino, pato tu mintu'na umpudi sanganna. Tapenombai Puang Matua. Tapenombai tu Puang Yesu, pakarayai sundun masena, mangkamo Ia mate di sali dao Golgota, urungan tolino diseroi salana. Tapenombai tu Puang Yesu. Tapenombai Penaa Masallo', pakarayai loka kuasanna. Iamo unnanta mintu'na tu tengkaki, namukkun memba'ru tu katuoangki. Tapenombai Penaa Masallo'. Kombongan mala'bi'na Puang Matua, takanassai kumua iatu pa'tunduanta lan sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin, amin, amin. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo'. Narondongmiriki' kamaturu-turuanna Puang Yesu Kristus tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Lako mintu' kombongan sallo'na Puang Matua, la kitanna tu sipulung lan te banua kabusunganna Puang Matua, la siulu' tu marassan nikuti tu live streaming, maikomi tatuara' mangaku dosa dio olona Puang Matua. O Puang manassa, tang palambi'kan lan lu mintu' a'gan katuoangki, marakan to bang tama dosa, ullendu'i te mai tangnga' buangan kada ondong penggauranki. La lako padangki torro tolino ondong mati olo mala'bi'mi. Iamo pale' to Puang, kimangaku komba' dio olo mala'bi'mi. Pagarri'kanni, angki tontong sule mendadi anak-anak kaboro'Mi, sia tontong siria kamarampasamMi. Amin. Lako kita sola nasang tu tuara' mangaku dosa dio olona Puang. Dipakilala suleki' tu kareba kamasokanan dio mai Puang, ullendu'i kadanna nakua: Iatu Puang sumpu mamase sia sa'pa la buda. Kalando pesuka' sia kapua kamasokananna. Tae' anna tontong bang unggagaiki' sia tae' na la tontong bang sengke. Tae' anna gau'ki' sitinaya tu diona mai kasalanta. Sia tae' anna pa'pakkanniki' sitinaya tu mai gau' kadaketa. Belanna susi sikalangka'na langi' anna lino, susi dukamoto tu kapuana kamasokananna lako mintu' to ungkataku'i. Pada sikambelamo matallo anna matampu', pada duka mambelana to nanai Puang umpatoyangngi dio mai kaleta tu salata. Susi misa' ambe' unnala mase anakna, susi dukamo to tu Puang unnala mase mintu' to ungkataku'i. Amin. Iatu Puang sumpu mamase, na aku duka nakamase, kupomakarimman tu mamasena, tu mamasena dio kaleku. Kombongan sallo'na Puang Matua, nanta' marampa'miki' mamasena Puang unnolai te katuoan sangminggu. Na lan te unnolai te katuoan sangminggu la tapatu lako, perangi te kadanna Puang Matua lan mai Pa'pudian 9 angka 10 mendadi peturona katuoan ba'ru. Puangmo tu napobenteng malangka' mintu' to dipakario-rio. Iamo tamba kukungku lan attu kamandasan. Kombongan, la sisonda-sondaki' la umbasai te Pa'pudian 9, angka 9 sae lako aya'na 20. Puang la umpaolai malambu'i salunna te lino. Sia umpolai pangra'ta' malolo tu mintu' sangpetayanan. Puangmo tu napobenteng malangka' to dipakario-rio. Iamo tamba kuku'ku lan attu kamandasan. La narannuangkomi tu mintu' to untandai sangammi. Belanna tae' bangpa mitampe lenni tu to undaka'komi, o Puang. Pakendekki tu pa'pudian langngan Puang tu unnisung dao Sion. Pa'peissananni tu mintu' penggauranna dio lu mintu' bangsa. Belanna iatu to umpembaliangan to doan rara. Kamaseina, o Puang, tiroi tu kapandasangku to ungkabiri'na'. O Puang, tu undendekanna' lan mai ba'baliang. Kumua angku uleleanni tu mintu' penggauran mala'bi'mi. Angku lo'dok to kayangan lan babanganna anak dara Sion, belanna kasalamaran lu dio mai kalemi. Mintu' bangsa mellammuranmo rokko patuang lambe' pa'bokko'na. Umpasombomo kalena tu Puang sia umpabantangmo katongananna. Iatu to tang mekaaluk nalapo ia penggaraganna kalena. Ondongpi iatu to tang mekaaluk tipero' rokko lino to mate. Iamotu mintu' bangsa untananni boko' Puang Matua. Belanna iatu kalala' tae' natontong bang dikalupai. Iatu kapa'rannuananna to dipandasa tae' nala torro sala bang, tontong sae lakona. Ke'de'komi, o Puang, napasau' tu tolino. Melo ke dipakkanni ukungan tu mintu' bangsa dio olona. Tapebali te kadanna Puang, o Puang, karimmanni melona'. O Puang, karimmanni melona', belanna Kamu kupentilindungi, kukua tongan mati', o Puang, kumua Kamumo tu kupopuang, ma'iringanna tu kameloanku, sia kupopakitontong sae lako. Kombongan sallo'na Puang Matua, lan te kamenombanta. Tapudi-pudimo tu sanga masorona Puang Matua, na totemo tapasakka'i tu diona kaleta la urrangi tu sangtan kadanna Puang Matua, tu la mendadi pa'nannunganta. Iamoto dolo la Basa te tallu pesuanna Puang Matua lan te kamenomban iate, maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Lan te allo nangka mibassai suru', kirampo umpamadatui ullendui kamenombangki. Rampokan ma'kurre sumanga' meminang pole paraya mati olo mala'bi'mi, belanna mianta' marampa'mokan unnolai te katuoan lan te sangminggu sae lan te attu iate, o Puang. Na totemo sipulungkan lan te banua kabusungammi, ondong duka pira-pira te tang sangsiulurangki unnolai tu iona ibadah ullendui live streaming. Kikanassai, o Puang, kumua manassa tu iona pa'tunduammi. Iamo pale' tona lan te kamenombangki kipasakka' tu iona kaleki, la urrangi te sangtaan kadammi. Apa miissan sia mitandai, tang paissan tang maupu'kanni, iamo pale' to, Puang, kimangando na kuasa Penaa Masallo'mi la urrondongkan sola nasang. Anna iate kadammi la masiang sambu' tama katuoangki. Kipake tuo umpudi umpakala'bi'komi. Sia kada iate la mendadi kada tuo balo' sia parandangan matoto' untingayoi te katuoan lan te kulla' la kipatu lako. Ma'kadamokomi situang kuasammi. Kirampo mati olo mala'bi'mi ma'tete lan Puang Yesu iamo Puang pela'bakki. Haleluya. Amin. Kadanna Puang Matua tu la kubasangki' lan mai Ayub pasala' 38, aya' ma'pempissanna sae lako 11. Tu nakua, Pebalii bunga'na Puang lako Ayub, kumua iatu mai panampana umpasomboi tu kapaanna sia kapandarananna. Napebalimi Puang tu Ayub lan mai angin bara' sia ma'kada nakua, Mindara tu umpamalillinni tu pangra'ta' tanan penaanNa Puang ma'kada tang ma'battuan? Pabakkanni tuakmu susitu misa' muane, angku kutanaiko ammu pamanassana'. Umbara munii tongku parandanganni te lino? Pokadai ke denni inanmu. Mindara umpamanassai suka'na? Inang muissan tu inan iato ba'tu mindara tu unne'teranni ulang pesuka'? Umbara nalambi' tu lentongna tonna diparokko, ba'tu mindara unnotonni tu ba'tu petaunna? Tonna siarrak tu mintu' bintoen melambi' sia mintu' anak Puang Matua sianggaran, mindara untutu'i ba'ba tu tasik tonna maria' tassu' lan mai pa'tambukan? Tongku padadi tu salebu' la napopake sia kapittukan la napopembimbin. Tongku popa'lekko-lekkoi tu angge kupomanassanni sia kupalakoi salliran sia ba'ba? Tongku ma'kada kukua, rampo indemoko te, sia da'mu lendui, indemo te tu nanii torro tu sumopana bombangmu, kadanna Puang Matua. Iatu pa'basan ma'penduanta la dibasa lan mai 2 Korintus pasala' 6 aya' 1 sae lako aya' 13. 2 Korintus pasala' 6 aya' 1 sae lako aya' 13. Kadanna Puang Matua, kabattaran penaanna Paulus. Apa iatu kami pada mengkarangna', kipalaku duka lako kalemi, da ammi tarima tang keangga'i tu pa'kamaseanNa Puang Matua. Belanna susite tu kadanna, Iake attu dipopaiman kuperangimoko, na iake allo kamakarimmanan kutunduimoko. Tonganna iamo te totemo tu attu napopaiman Puang Matua. Tonganna iamo totemo tu allo kamakarimmanan. Tae' angki pabu'tu katitumbuan diona misa' duka apa, da anna disayu tu toyangki. Sangadinna lan mintu'na apa, kami kalena umpa'petandan kaleki mendadi to mengkarangna Puang Matua, diona kabattaran penaa sia lan kadipakario-rioan, lan kamasussan, lan kasumpuan, lan kadibamban, lan kaditarungkuan, sia kamarrukan, lan kamara'tasan, sia kamaroyan, sia kamangeloan, lan kamasalloran, lan kapaissanan, lan pesuka' kalando, lan kamasokanan, lan penaa masallo', lan pa'pakaboro' tang balle-balle, lan kapa'paissanan lambu, lan kamatotoranna Puang Matua, sitetang pabuno kamalamburan lan lima kairi sia kanan, lan kamala'biran sia kamadiongan, lan kadipalelean bekoan sia kadipudian. Sitinti to pa'kira-kira anna mana'pa'. Butung to tang katandan, apa katandan duka. Susi to mate, apa tonganna tuokan. Butung to dipakario-rio, apa tae' nalanda' dipatei. Butung to masussa, apa tontong parannu. Susi to kalala', apa umpasugi' buda tau. Susi to tang unnampui misa' apa, apa unnampui mintu'na. E kamu to Korintus, tang mari'pi tu pudukki mati' sia tibungka' tu penaangki. Tae' ammi pangkun lan penaangki, apa pangkungkomi lan penaammi. Totemo la sisonda-sondaki', butungna to umpa'kadai anakku, te kumua la tibungka' duka tu penaammi. Amin, kadanna Puang. Haleluya, haleluya, haleluya. Kareba kaparannuan natotoranni Markus pasal 4, angka 35 sae lako angka 41. Kadanna Puang Matua susite nakua, Puang Yesu umparadan angin bara' lan tasik. Ia bangsia to allo iato tonna makaroen, nakuami Yesu lako tu tau, malemokomi mai talamban lian. Ia tonna suami male tu to buda, nabaami anak gurunna tu Yesu, belanna lanmo lembang, sia den pole'pa lembang senga' nasisolan. Pakalan saemi angin bara' kapua, naleanni bombang tu lembang, nasidi'mora naponnoi uai. Namamma' bang ia dio pollo' lembang dao allonan. Natundammi nakua, "O Guru, tae'raka mikaselangi te la sabu'ki'?" Millikmi, nata'tanni tu angin sia nakua ungkuanni tu tasik, "Rapa'ko, radanko." Radanmi tu angin, narapa' bang. Nakuami lako, "Ma'apai kamu mimataku' bang susito? Tae'paraka mikatonganni?" Lendu'mi mataku'na, napantan sipa'kada-kada nakua, "Mindaraka ia te tau te mai? Na moi angin sia tasik unturu' dukai tu parentana." Kurre sumanga' Puang. Puang. Sumanga' Puang. Tu kadammi Puang. Sumanga' Puang. Tu kadammi kurre sumanga' Puang. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Syalom. Parannu paimanki' sende pakaduaki' lan te melambi' totemo. Takanassai tu panganta'na Puang Matua tontong mempayan lan katuoanta, ondong sangminggu omora taupu'i te bulan iate tatama bulan ba'ru. Moiraka takanassai siulu' sola nasang kumua sisonda situka' te mai a'gan tontong bu'tu lan katuoanta. Apa torro to ma'patongan tu to mengkaola takua ma'kada kumua, mintu'na to belanna mamasena sia kuasanna Puang Matua. Iamo pale' tona lan te melambi' totemo, ullendu'i te kadanna Puang Matua, lan mai a'pa' pa'basan tu nangka tabasa tarangi, la nabengki' misa' pa'nannungan tu la tanannung. Gamaranna Puang undoanni mintu' kamagiangan. Suara Tuhan melampaui badai. Takanassai tu kita jemaat siulu' sola nasang kumua iatu kuasanna Puang Matua adalah segala-galanya lan katuoanta. Ya. Sia tajalani te katuoan siulu' sola nasang walaupun berbagai-bagai macam sisonda situka' lan katuoanta, tetapi keyakinan iman kita ma'kada kumua taolai mawatangki' sia batta'ki' belanna narondongki' Puang Matua. Amin. Iamo pale' to siulu' sola nasang kita tiro te kadanna Puang Matua, mulai io mai Pa'pudian 9, umbengki' misa' pa'tangngaran, umba nakua tu keadilan Allah bekerja lan katuoanna torro to ma'patongan. Takanassai siulu' sola nasang kumua, apalagi lino totemo iatu penegakan keadilan masussa. Apalagi den istilah nakua, iatu keadilan tumpul ke atas baru yang ke bawah. Ini gampang, ya, karena berbagai-bagai kepentingan. Iya. Iamoto na biasaki' mataku' dalam penilaian orang. Iya. Bahkan biasa dikua, apamo la nakuanna' tau. Pata'na den ma'kada kumua, apamo la nakuanna' Puang Matua. Iya. Ini banyak, ya. Sehingga pemazmur uyakinkanni kumua keadilan Allah itu adalah mutlak benar. Karena dalam penghakimannya tae' na mentiro lindo tu Puang Matua. Ya. Semua sama. Tae' nakua pangka' ate, tae' nakua iate, tae' nakua ite, tapi siapapun yang melanggar perintah Allah, la unnappa'i tu iona penghakiman siulu' sola nasang. Iamoto na ma'kada langkan angka 16 nakua, bangsa-bangsa terbenam dalam pelubang yang dibuatnya, kakinya terjangkap dalam jaring yang dipasangnya sendiri. Dan tongan, apa yang ditanam itu yang dituai. Ya. Iamoto, na lan inde te siulu' sola nasang, ma'kadami tu pemazmur, to ma'pudi nakua, iatu Puang Matua bendan do tangnga-tangngana torro tolino. Nah. Ian tatiro lan mai Ayub, pasala' 38 angka 1 sae lako angka 11. Aya' iate jawabanna Puang Matua lako Ayub tu protes tentang penderitaan yang dialami. Biasa dukaki' susi to. Iya. Nakua tu Ayub, tae' tu senga'na kupogau', aku te to ma'bulu lollongna'. Mintu' tu apangku kupersembahkan lako Puang Matua sepersepuluh dan bahkan melebihi. Tapi anna bu'tu te ropu ma'posanga-sanga lan katuoangku. Anakna male ma'maroa-roa, tiba-tiba maut datang. Iate mai pa'barang-baranganna sabu', bahkan dibessaki. Iya. Biasa dukaki' ma'kada susi to, susi Ayub. Matumbai naku? Iya. Tapi jawabannya mengapa tidak? Iya. Kita melihat Ayub 19 ayat yang ke-6. Nakua matumbai te aku kualami te penderitaan magassang liu? Iya. Biasa pira-pira te to masaki, biasa ke maleki' to longi ma'kada nakua mingkuai, apamora kasalangku te Pak Pendeta ku susi to? Apamora tu kupogau'? Kasalanta, kita semua bersalah, tetapi itu wajar dan lumrah dalam kehidupan kita. Iya. Iya. Ma'kada tu Ayub, nakua la ma'amurri te katuoangku, saba' sanna'raka te pa'barang-barang, la masannangna' saba' den tu anakku. Tapi ternyata tidak. Dalam te pa'basanta tanintiroi kumua keliru tu Ayub jika dia berusaha menentang Allah sia memperdebatkan itu iona masalah. Karena dari dalam badai Allah menjawab kekesalan Ayub bahwa dia lan katuoanna Ayub itu hanya ciptaan. Ya. Iate kita, kita hanya dari debu tanah. Tidak ada arti kita, siulu' sola nasang. Kita bangri tu sangai kaleta. Iya. Kita bangri tu mencari pencitraan lan katuoanta, siulu' sola nasang. Tapi dengan tampilnya Ayub, Allah menjawab keluh kesah Ayub. Umpatiroangki' kumua, iatu Puang Matua urrangi sia tae' nabuta untiroki'. Iya. Iamoto nabenni kakinaan sia hikmat tu Ayub untingayo te a'gan iate. Iamo pale' to, siulu' sola nasang. Seharusnya iatu Ayub sia kita sola nasang la bergantung sepenuh pada Tuhan saja. Iamoto na iatu Puang Matua umpatiroanni tu Ayub kumua, iko Ayub terlalu kecil di hadapan Tuhan, hanya engkau sebagai debu tanah. Dan dari kata inilah muncul namanya ringkih, panah, tidak berarti. Ya. Iamoto iana den tau sattuan bang kalena, sia dengki' tu umpamadoan bang kukua mende'. Sattu ri tu ba'tu apa to na tuliki' nasanga tau lendu' tu serre', tuliki' selesai. Tidak usah dibangga-banggakan. Ya. Hanya kita ini hanya debu, ringkih, kecil. Sedangkan Allah itu terlalu besar dan kuat. Iatu Puang Ayub lemah dan tidak sanggup mengenal Allah yang penuh misteri. Tapi iato akhir Ayub sadar. Na ma'kada kumua, aku tahu bahwa Engkau sanggup melakukan segala sesuatu yang tidak ada rencanamu yang gagal. Tabasa lan Ayub 42 ayat yang kedua. Susi duka to, siulu' sola nasang, lan katuoanta. Kumua, dalam kepanaan keringkihan kita lan nakuiki' kumua dengan karya Allah nyata dalam sepanjang kehidupan kita. 2 Korintus 6 ayat 1, 13 sampai 21. Paulus menguraikan, umba nakua tu pengalamanna, lan kepedihan sia lan kamasannanganna lan penjara, tonna melayani jemaat-jemaat. Napokada nakua, den kudihormati, ko den duka kudicaci maki, den duka kudiulai. Ko susimo to tu kehidupan pelayan Tuhan. Ye, ko ianna diporarai dipemellongan. Ianna diporarai Ko kita hidup sama. Makanya den tu istilah lagu kisah seorang penabur. Ya. Tolo mangambo', den te mai banne nambo' tuo lan semak belukar, den tu dio batu, den tu den duka tanah yang subur. Ya. Napokada Paulus kumua, dengki dihormati, dengki dicela, dengki dipuji, den duka ki tae' ki ditandai. Bahkan den duka ki hampir mati. Tapi nakua ma'kurre sumanga' ana' belanna Puang Matua ussuanai. Na yakin, iatu banne nambo' dia akan menjadi benih yang tumbuh dalam kehidupan. Markus 4 ayat 35 sampai 41. Ia tonna saemo tu angin bara', gelombang yang besar. Ia te lopi sattu' mora naponnoi wai. Dia sudah oleng karena derasnya badai. Mintu' tau masussa, kuatir. Semua orang akan mencari jalannya untuk menyelamatkan sendiri. Mengkilalami tu murid-muridna nakua, "Korroko bang apa te Puang Yesu lo pollo' lopi, lo poko mintundanni." Ia tonna millik moto supaya da' duka nasanggang. Ma'kadami tu Puang Yesu nakua, "Matumbai mimatako'?" Gelombang dan angin sakal pada saat itu reda. Mane menassan to tau kumua, jika kita berjalan dengan Tuhan, walaupun buda tu kamasussan sia'gan, satu saat akan tenang dan kita boleh menjalani kehidupan sampai tujuan. Apa makna bagi kita firman Tuhan ini, Ibu, Bapak, Saudara-saudara? Kita hidup dalam zaman yang tidak menentu. Kita hidup dalam pergumulan-pergumulan dalam berbagai hal. Tidak ada yang tidak mendatangkan pergumulan bagi kita. Ya. Tetapi mari kita seperti pemazmur, mengharapkan pertolongan Tuhan. Dan kita menyadari seperti Ayub bahwa kuasa Tuhan nyata dalam setiap pergumulan kita. Dan Paulus memiliki iman pada Kristus sekalipun menghadapi tantangan dan pelayanan, bahkan maut sendiri menghadap mereka. Dan kita tahu bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita dalam segala pergumulan kita. Oleh sebab itu, Ibu, Bapak, Saudara-saudara, pertanyaan yang perlu kita pikirkan. Ianna den te mai pergumulan ba'tu a'gan bu'tu tama katuoanta, da' tetap langsung mempersalahkan Tuhan, menggugat Tuhan, atau langsung mencari kambing hitamnya. Tapi mari kita duduk dengan tenang. Kumua, mungkin Tuhan izinkan bagi kita supaya kita menyadari bahwa kita pana dan ringkih di hadapan Tuhan. Tapi ada kuasa yang sungguh luar biasa akan memegang dan mengantar kita, Ibu, Bapak, Saudara-saudara. Dan kita tahu bahwa menjalani dalam kehidupan ini tidak pernah kita tidak ada pergumulan. Iamo to do, dalam kehidupan kita dikua selalu ada gumul. Bahasa Alkitab bahwa semua orang punya salibnya. Ya. Iamo to na iatu salib, ianna tae'mo tu palangna jong tae'mo disanga salib to. Saba' dopiki' suruga tae'mo salibta to. Lurus bangmiki' dalam kebaikan. Tapi dalam dunia ini selalu ada salib. Dan itulah penyangkalan. Itulah gumul. Tapi di balik salib itu Allah hadir di situ. Yesus Kristus ada untuk meneguhkan kita. Oleh sebab itu, Ibu, Bapak, Saudara-saudara, mari kita seperti Ayub. Yang kedua, bahwa penyertaan Tuhan, ia melampaui badai. Itu yang dikatakan murid-murid Yesus. Karena Tuhan Yesus telah punya kendali dalam hidup ini. Pada saat Yesus datang dikatakan, "Kuasa maut, di manakah sengapmu?" Ya, Allah telah meremukkan kuasa iblis itu, telah menghancurkan, tapi kuasanya tetap nyata. Iamoto na den tentang bergumul karena kita ini dalam kefanaan, Ibu Bapak Saudara-saudara. Yang ketiga, Ibu Bapak Saudara-saudara, dalam menjalani kehidupan dunia ini selalu ada den bang tau pujiki, den bang tau celaki, toh? Dan itu muncul dari komunitas kita, dari keluarga kita. Iamoto nakua itu bahasa Toraya, tae' tau sisala tau. Kadang-kadang yang menjadi pergumulan kita mungkin saudara kita, mungkin pa'anakan kita, ya, dan lain sebagainya karena ada berbagai-bagai hal, ya. Dan itu kita melihat apa yang dikatakan oleh Paulus. Bahkan dalam komunitas kita, kami pendeta pun banyak. Denni ki dipuji-puji, ya, yang ki dipuji-puji, na den kimale noko to, dibennomi ki sepakabai si misa, tapi den duka ta. Den duka ki ditamma. Tapi itulah kenyataan. Kalau kita tidak terima itu bukan berarti kita bukan manusia, bukan kita dalam hidup ini. Ya. Tapi Paulus katakan, jangan khawatir, jangan gentar. Kita berjalan untuk membangun kerajaan Allah karena salib kita selalu kita pikul dalam kehidupan kita. Apalagi Bapak Ibu, dalam dunia sekarang semua jabatan politis, siapa yang di atas itu yang berkuasa. Yang tidak mendukung ko disiku ko kiri kanan. Ada saja penjilat kiri kanan. Jangan khawatir akan hal itu. Iya. Karena Tuhan selalu bersama. Dan ada rancangan yang indah. Tuhan katakan selalu indah pada waktunya karena rancangan Tuhan itu rancangan keadilan dan kebaikan. Jangan takut pada manusia, tetapi takutlah pada Tuhan. Itulah yang kita, ya, lagi ke depan kita akan menghadapi pemilu kada. Oh, siap-siap saja. Yang bawahan itu akan ini dan itu. Tapi itulah kenyataan dunia yang dikuasai oleh iblis. Tapi jika kita bersandar kepada Tuhan, itulah yang Tuhan inginkan. Oleh sebab itu, mari dalam menjalani kehidupan ini, firman Tuhan katakan bagi kita, suara Tuhan, gamaranna Puang Matua undoanni mintu' kamagiangan. Kita tidak akan takut dan gentar jika kita boleh bersama dengan Tuhan. Dan kita minta. Dan kita menyadari ada banyak kelemahan dan ada banyak ini, tetapi bersama dengan Tuhan tidak ada yang mustahil. Bersama dengan Tuhan tidak ada yang tidak mungkin. Dan pasti kita akan diantar pada-Nya. Ya. Kita selalu berjalan, ada koridor Tuhan. Denni na den belo' sidi' susito, den duka na den la songkah karena pergumulan. Tapi tangan Tuhan senantiasa menopang. Tuhan katakan, "Bukankah pencobaan-pencobaan yang Aku berikan tidak melebihi kekuatan iman yang Tuhan berikan kepada kita?" Itulah yang menjadi pegangan bagi kita. Ada amin? Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita. Haleluya. Amin. Mari Ibu Bapak Saudara-saudara, tanannunganni te kadanna Puang Matua kumua, unnolai te katuoan lan te kulla' la tapatu lako, tidak mulus-mulus saja, tae' nasusi lan tu penaanta. Ba'tu nakua to manarang tidak segampang membalik tangan. Ada gumul, ada kepedihan, ada berbagai hal. Tapi Tuhan katakan, Dia akan menyertai kita. Tontongki' nanta sia nasisolan naben kabattaran. Dan di ujungnya nanti semua indah pada waktunya, karena kita mampu. Semua orang yang mengalami pergumulan akan kuat di dalam iman, karena itulah yang Tuhan inginkan. Iamoto siulu' sola nasang, batta'komi ullopianni te katuoan, da' nasoyang sumanga'mi. Kalaupun ada yang tertunda, ada yang kamu inginkan dan tertunda, den kadanna to manarang nakua keberhasilan itu hanya tertunda dalam beberapa waktu. Tetapi saatnya kamu akan raih jika kamu bersandar kepada Tuhan. Maikomi tasorongi te mintu' a'ganta, Ta massambayang susitu passambayangan nangka nadaranki' Puang Matua. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangamMi, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' sangto kasalan lako kaleki, sia da' mielorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata belituk, belanna Kamu tu unnampoi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Maikomi tabendan sola nasang, ta akui tu 12 kada kapatonganan rasuli. Maikomi tasa'bu'i. Kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak Tunga'na tu Puangta, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta', mate nadipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate, kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' Makuasa. Nadao mai la sae, umpaolai salunna, la to tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangullele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoan sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. Pangkei Puang tu Ambe'ta, pangkei Anak Tungga'Na, pangkei tu Penaa Masallo', tallu sambua bannang. Alleluia, pudi Puang, totemo sae lakona. Kombongan, nalambi' attunna tu la tanai umpa'ben pa'kamaseanNa Puang lako kita sola nasang. Ullendu'i pa'basan Filipi pasala' 4 aya' 6, nakua ma'kada, Da' mikaselanganni tu diona apa-apa, sangadinna lan mintu'-mintu'na la miparampo nasang tu lan penaammi langngan Puang Matua, lan kapassambayangan sia pangando situru' pa'kurrean sumanga'. Tapopenani ke tu'ba'i bara' lan katuoammu, ke la ka'tu rannu sia bo'yo'ko. Ke tu'ba'i bara' lan katuoammu, ke la ka'tu rannu sia bo'yo'ko, la musurik nasang tu rongko Suri'mi rongko' nabenko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan suri' meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Ke mpenunuko losongna to senga', mandu losong pa'pangallu'na Kristus, suri'ki tu rongko' tu tang tialli, mana'ba rongko' nabenko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan suri' meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Lan tu a'gan mabanda' lan lino, da' muselang dio ren tu Puangmu, suri'ki tu rongko' lan katuoammu, kanassai narondongko malaeka'. Suri'mi rongko' nabenko Puang, napamangngako kaboro'na. Karongkosan suri' meloi, ke tang mupomangngai tu kaboro'na. Ambe' indo'ku, siulu'ku sola nasang, den te persembahanna jemaat, la tapasituka' seng, asele pa'lak. Ambe' indo', siulu'ku sola nasang, natura kita saat ini bukan tentang untung rugi, bukan juga tentang jual beli, tapi persembahan hati kita, ungkapan iman kita kepada Bapak Ibu yang melelang natura ini adalah sukacita kita bersama karena pelayanan di tempat ini dan di gereja mana pun bersifat holistik, menyeluruh, tidak untuk satu dua orang saja, tapi seluruh jemaat. Ini adalah sukacita kita bersama, dan Bapak Ibu yang, karena di sini ada empat atau tiga, tidak banyak, jadi dibuka kesempatan bagi Bapak Ibu dengan hati terbuka, secara sukarela boleh menyatakan persembahan juga pada kotak persembahan yang telah ada di dekat pintu masuk, dan juga untuk menyatakan persembahan secara digital telah tersedia QRIS yang ada tertera di bangku jemaat. Mari Bapak Ibu, kita angkat pelayanan kita dalam natura saat ini. Iamo ke tatawai, pira? 100, pissan, penduan, pentallun. Pisang untuk pembangunan, tadi juga untuk pembangunan, ini untuk pembangunan juga. Iamo ke, ambe', indo'ku, siulu'ku sola nasang, tatawai. Pira? Tabe', pira? 50. Oh, 30. Pissan. Penduan. Pentallun. Kembali untuk pembangunan pohon sup. atau bunga sup, daun sup? Pohon ya. Iamo ke ambe' indo'ku, siulu'ku sola nasang, tatawai pira? 50. Pissan, penduan, pentallun. Misa' mora? Dua. Dua kayu. Iamo ke tatawai pira? Tae'mo. Aku 20. Oh, 50. Nene'. Pissan. Penduan. Pentallun. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah mengambil bagian dalam persembahan natura kita saat ini. Kami mengucapkan terima kasih dan Tuhan memberkati. Diben attu lako solo PKB na pudi Puang. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesusku, aku cinta Kau. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesusku, aku cinta Kau. Dengan segenap hatiku, dengan segenap jiwaku, hanya Engkau yang patut disembah. Yesus, tak terukur kasih-Mu. Yesus, sungguh kucinta Kau. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesus, aku cinta kepada-Mu. Yesusku, aku cinta Kau. Dengan segenap hatiku, dengan segenap jiwaku, hanya Engkau yang patut disembah. Yesus, tak terukur kasih-Mu. Yesus, sungguh kucinta cinta Kau. Dengan segenap hatiku, dengan segenap jiwaku, hanya Engkau yang patut disembah. Yesus, tak terukur kasih-Mu. Yesus, sungguh kucinta Kau. Yesus, sungguh kucinta Kau. Lako kita mintu' sola nasang la tamaki' pangando pangimbo samalele. Tontongki' ma'kurre sumanga' meminang pole paraya belanna tontongki' nanta' sia nasisolan to tumampata lalu mintu' a'gan katuoan, ondong la unnolai te katuoan lan te minggu la tapatu lako. Sia ma'kurre sumanga' dukaki' sisola te pira-pira sangsiuluranta tu nangkomo napaganna' sangtaun tu umuru'na lan tanggala' 17 sae lako 23 susitu lan warta jemaat. Sia ma'kurre sumanga' dukaki' tontong tasebokan te mai pa'kamasena Puang Matua lalu mintu' a'gan katuoanta. Ondong ma'kurre sumanga'ki' belanna iate mai anak-anakta sudah memasuki masa libur, mulai masiang sae lako tanggala' 8. Na tamassambai den te mai anak-anakta mambela, rampo, dan biarlah sukacita itu boleh kita nikmati. Tontongki' massambayang. Sia lan duka te attu iate, iate mai sara' pengkaranganta tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua, nabengki' kamabukuan kesehatan sundun, tapana'tai. La siulu'ki' tu lalu kapengkarangan napoparea to ma'parenta, la siulu'ta tungkarangi tu iona Lumbangan Padang rokkon uma rokkon pa'lak. Ondong te mimpana'tai tu pengkatuoan io lu pasa', sia umbomba nanai tontong ta pangandoan, sia duka te mai siulu'ta tu lalu a'gan pa'kalean. Tomatuanta Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Gesa, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, tomatuanta Bapak Pete Pakan, Nenek Riel Lo' Tondok, Mama Lando, Nenek Epa, Papa Diel, Ibu Damaris Ruru, Papa Eko, Ibu Sarni Kattu, io Mangkasa', Mama Eko, Nenek Sindi, Onel, Bapak Mendila Pong Padati, Ibu Ande Bumbungan, Nenek Naya, Bapak Hari, Bapak Petrus Alexander, Nenek Andre, Nenek Gerdi, Ibu Brendina Patabang, Bapak Nada, Nenek Nada, Bapak Leonard Maruru, Ibu Dorce Pasaka, Bapak Samli, Nenek Dandi, Bapak Simon Bulu Panimba, Ibu Berta Tandirerung, Mama Nasar, Bapak Jerry tu marassan dirawat di rumah sakit, sola Pak Mustanali, Mama Andri, Bapak Reski, Mama Rio yang rencana operasi. Tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua. Tontong duka tasorong te mai siulu'ta lalu a'gan pa'kala. Tu nao'ton te mai kamatean lalu kamasussan. Ondong tapassambayangan tu keluarga besar Daniel Senobaan, Papa Reski, masiang dipamulamo tu iona sara' palumpunan batang rabukna tomatuanna, na kita jemaat Karambe la unnala bagian lan ba'tan. Susi duka to tu keluarga Bapak Y.S. Dalipang, tu la dipana'ta dukamo lan awal bulan 7, tu sara' palumpunan batang rabukna Nenek Lesri, na tanggala' 4 bagianta tu jemaat Karambe. Sia keluarga Bapak Pendeta Daniel Payungallo ma'kurre sumanga' belanna nangka marampa' sia umpaserei tu batang rabukna tu tomatuanta. Sia pira-pira tu mai keluarga tontong pano'ton sussa, tontong tasorong anna tontong batta' untingayoi te kara-kara katuoan. Maikomi siulu' sola nasang tasorongi te a'gan takanassai kumua tontong Puang Matua urrangi te mai mintu' sarrota sia pangandota, tamassambayang. Lan te allo nangka mibassai suru' kirampo umpamadatui. Kirangimo te sangtaan kadammi, sia kipudi-pudimokomi, o Puang, ullendu'i pa'pudiangki. Manassa kumua buda te mai gumul, buda te mai a'gan, buda te mai kamatakuran, sia kamasussan bu'tu tama a'gan katuoangki. Apa manassa, o Puang, ullendu'i te kadammi napamatoto'kanni kumua tae' milamba'kan, tae' mitangtirokan sangadinna tontongkomi undoloanan te mintu' a'gan katuoangki, mibengkan tu iona kakinaan sia kesehatan kibatta unnolai te a'gan iate. Iamo pale to Puang, pamatoto'mi te kadammi, anna kuasa Penaa Masallo'mi umpamasiang sambu'i na menadi parandangan matoto' sia pentoian unnolai te katuoan lan te kulla' la kipatu lako. Na lan te attu iate, o Puang, ma'kurre sumanga'kan, belanna mianta' marampa'mokan unnolai te katuoan sangminggu. Nambai sangminggumora, o Puang, kiupu'oi te bulan iate, moiraka kikanassai kumua sisonda situka' te mai a'gan, den kitumangi', den kimetaa, den duka natikurrungki deki, o Puang, belanna pira-pira gumul, apa tontongkomi ma'kada kumua, Aku bendan io ba'ba penaammu, ianna dibukka' tamakomi, angki tuo sisola kamu, angki batta ullopianni te katuoan. Lan duka te attu iate, o Puang, ma'kurre sumanga'kan sisola te mai sangsiulurangki tu mipaganna'mo sangtaun tu umuru'na, mulai tanggala' 17 sae lako 23. Passakke, o Puang, na la unnolai te katuoan sangtaun kisorong tama limammi doloananni sisolanni. Anna batta sia farruk, o Puang, tontong mengkaola mati' olo mala'bi'mi. Kisebokan dukamo te mai pa'kamase, ullendu'i te mai pundi, ullendu'i te mai natura, ondong te mai pira-pira persembahan syukurki, passakke, o Puang. Torrona pa io lu batang kaleki passakke na tontong ganna' sia sundun kipake. Anna tontong kikanassai kumua la'bi tu pa'kamasemi sia ganna' lan katuoangki. Lan duka te attu iate, o Puang, ma'kurre sumanga'kan belanna denmo te masa-masa libur, iate mai anak-anakki mulai mai TK sampai perguruan tinggi, pada sulemo ussisolangkanni, o Puang. Na lan te kebersamaan tontong kirasakan tu iona mamasemi, kumua anna pa'kamase tontong, o Puang, kipake meloi te attu sisola anak ampo ullopianni te katuoan. Na lan te masa-masa libur, tontong kisorong tama limammi, mipassakke kassola nasang. Ondong duka buda te mai pa'gauran tu dipana'ta, o Puang, la iona rambu tuka', la iona rambu solo', kamu tu tontong umpassakke te mai mintu' keluarga. Ondong, o Puang, pira-pira te mai sangsiulurangki tu nao'ton sussa tu marassan pana'ta'i tu sara' palumpunan batang rabuk. Kisorong tama limammi tu keluarga Papa Reski, Bapak Daniel Senobaan, masiang dipana'ta'mo te sara' palumpunan batang rabukna te tomatuanna. Kisorong tama limammi passakke tu majelis gereja inde Jemaat Karambe tu la unnala bagian lan kebaktian pa'pakatana. Susi duka tu keluarga Bapak Yes Dalipang, kisorong duka tama limammi, o Puang. Tu la umpana'ta'i tu sara' palumpunan batang rabukna lako indo' mendadianna, o Puang, tontongkomi ussisolanni na lumingka marampa'. Sia ma'kurre sumanga'kan, belanna midoloananmo te keluarga besar Bapak Daniel Payungallo, tu mangka umpasere marampa'i tu batang rabukna tu torro tomatuanna. Lumingka marampa' inde sara' sia tontong sitontong tua' sitande paraya. Kikurre sumanga' tu mintu'na to. Ondong te mai pira-pira pa tu marassan pa dipelayuan io lu tongkonan, dipamari'pi te mai batang rabukna inde tomatuanna siulu'na kamu umpassakkei. Lan duka te attu iate, o Puang, kisorong tama limammi te pira-pira sangsiulurangki lu allu a'gan pa'kalean. Den tu marassan dikamayai lan rumah sakit, den duka tu marassan nakamayai keluarga lan masa-masa pemulihan io lu ongan banuanna susitu kisa'bu' lan te attu iate. Pamatoto'i, o Puang, sia pabatta'i anna tontong parruk ullawanni te saki. Anna tontong kanassai kumua tae' mibelan tampe sangadinna midoloanan. Lan duka te attu iate, o Puang, kisorong tama limammi te mai mintu' sara' pengkarangan tu marassan napana'ta' te kombonganmi inde Jemaat Karambe. La mipoparea sebagai pegawai negeri sipil, la karyawan swasta, ondong tu marassan pana'ta' te Lumbangan Padang, rokkoan uma, rokkoan pa'lak, sia te mai patuan tu marassan napana'ta' passakke umpudi umpakala'bi'komi. Ondong, o Puang, tu marassan lan usaha-usaha, la napana'ta'i lu ongan banuanna la iona lu pasa' sia umba-umbanai passakkei. Anna kendek burana napake tu umpudi umpakala'bi'Komi sia tontong napennoloan mati' olo mala'bi'Mi. Lan duka te attu iate, o Puang, iate pa'gauran sia iate mai mintu' la kipana'ta' lan te la kipatulako, la iona te mai ibadah rutin rumah tangga, OIG, passakkei tu to nangka ditudullu, o Puang, la umpana'ta'i sia la umpatale ambonni tu sukaran alukMi. Ondong tu ibadah-ibadah penghiburan sia perkunjungan kisorong tama limamMi. Kisorong duka tama limamMi tu to ma'parentaki, passakke ondong tu la menghadapi tu iona pemilukada, passakke sia duka tu Gereja Toraja tu la nahadapi tu iona sidang raya, passakke tu panitia mintu' secara khusus inde Klasis Kesu' Malenong tu menjadi tuan rumah dalam pembukaan sia inde jemaat Karambe, passakke. Kurre sumanga' tu mintu'na mipabu'tu tama katuoangki. Na iake pada sulekan dako', o Puang, lako to ongan banuangki, passakkekan. Angki rampo mana'pa, bai denpa te mai sara' sia pa'gauran tu la kipana'ta', tontongKomi undoloanankanni. Anna iatu kamarampasan sia iatu pa'tunduamMi tontong kirasakan sae lako maboginna. Iamote tu pangandoki, passambayangki tu kisorong tama limamMi. Tannia pa'poraiangki tu dadi sia pa'poraiamMi. Na kisorong tama limamMi, ma'tete lan Puang Yesu, iamo Puang pala'bakki. Haleluya. Amin. Dolo la diparampo tu iona pengumuman, dipokada lako kita sola nasang kumua iake minggu la dipatulako, la dipana'ta' tu iona perjamuan kudus. Taperangi sola nasang kumua, iatu perjamuan kudus tontong dipa'pekaintinan lako kita. Na iamoto napokada Rasul Paulus lako kombongan dio Korintus, kumua mintu' to la unnala kataan la umpasakka' kalena. Ma'pempissanna kumua la mengkilala, la mangaku kumua to madosaki' iolona Puang Matua. Apa mamasena Puang Matua tontong undoloananki'. Ma'penduanna, tontongki' la ma'patongan kumua naampunimo Puang Matua tu mintu' dosa sia kasalanta. Na ma'pentallun kumua unnolai tu mintu'na to, iate mai mintu' katang pealukan sia mintu'-mintu' tu sakkalanganniki' la tatampe, anta tontong parru' lako olona Puang Matua. Na lan te minggu sangminggu la tanannung tu mintu'na to, na tatarimai tu iona katimburan masallo'. Padamo to diparampo lako kita sola nasang. Dimohon kesabaran kita untuk mendengarkan warta jemaat. Tapi sebelumnya kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta Mahmud Bakri yang telah memimpin firman pada siang hari ini. Dan semua yang bertugas hari ini kami mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Warta jemaat yang pertama, perkunjungan duka almarhum Ibu Minggu, Nenek Marli, orang tua Bapak Daniel Minggu Senobaan ke Ba'tan, dilaksanakan Senin, 24 Juni 2024. Majelis Gereja Jemaat Ba'tan meminta Majelis Gereja Jemaat Karambe untuk melayani ibadah penghiburan pukul 16, berkumpul di Rura dan berangkat pukul 15.30. Warta jemaat yang kedua, persiapan bersama pelayanan ibadah PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 26 Juni 2024 pukul 16. Pemimpin persiapan Saudari Nidia Elgia Amara Pateta, S.Th. Warta jemaat yang ketiga disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa jemaat Karambe dilaksanakan hari Rabu, 26 Juni 2024, pelayan Penatua Budianto P. Tandirerung, M.Div. Keempat, pemberkatan perkawinan Saudara Anto dengan Saudara Desi Rantelobo, anak Bapak Daniel Patete dan Ibu Eli Sarubang, dilaksanakan pada hari Sabtu, 29 Juni 2024. Kelima, perjamuan kudus Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Minggu, 30 Juni 2024, dalam semua jam ibadah, jam 6, jam 9, jam 16. Keenam, persiapan bersama untuk pelayanan ibadah rumah tangga Selasa, 2 Juli 2024, dilaksanakan pada hari Sabtu, 29 Juni 2024, jam 16. Pemimpin persiapan, Saudara Windia Panggoa Layuk, S.Teologia. Ketujuh, ibadah PPGT hari Senin tanggal 24 bulan 6 dipindahkan ke hari Selasa tanggal 26 bulan 6. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Kombongan sallo'na Puang Matua, malemokomi mitontong umpana'ta'i te mintu' pengkatuoan, belanna gamaranna Puang unduanni mintu' kamagiangan la ussisolangkomi. Mitarimai tu iona pa'passakkena. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokananna sia umpasiriakomi kamarampasan. Kombongan taupu' te Kapenombanta langngan Puang. Lan tu'ba'na bara' lino Puang pentilindunganmu, moi natiseno mintu'na Puang pentilindunganmu. matoto'. Rampo indemoto tu kapenombanta lako Puang, salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Yesu.